Já, einhver tips fyrir að sem vera góð markmenn bara að æfa meir en hinir. Ég átta mig á því mjög ungur að ég ekki svo stæðsti og ekki svo hraðasti. En ef ég myndi æfa mest, þá geti ég orðið svo besti og það sama gamla klisjan að auka enginn hún skapa meistara. Mótur leggst mjög við lífi, eins og alltaf. Þetta ekki mitt fyrsta mót og skellum við gera að mæta á stórmót, skellum við gera að hitta strákana í desember og janúar og fá í þessum tíma með þeim og mótið alltaf gleði að mestu leiti en það sé, þetta stór partur af stórmótum með þjáning líka og við þurfum að læra að njóta þess líka að vera í þjáningunni og, og hafa gaman aðeins því að við erum að spila fyrir þjóðuna og spila fyrir Ísland í skammdegin heima þá það gleði mig mjög mikið. Það skemmtilegasta við svona stórmót bara samvera líka með strákunum og svona vera svolítið í þessu saman og vitandi það að það myrkur heima, það nýbúin jól og reikningandi streyminu um lúguna og það myrkur og þannig að það svona það geta glatt þjóðun alltaf skemmtilegast það sem maður gerir í þessum bolta og ég byrja í handboltanum út af því að ég sá þetta í sjónvarpinu þegar ég var krakki og þannig að ég gleði mig alltaf að fá að gleða þjóðuna þungum janúar. Bós markmaður minn Guðmundur Hafgeirsson, hann var alltaf mín svona fyrirmynd þegar ég alast upp og spilaði með honum einhverja 10-20 leiki og sá maður tveimur eldri mamma mín, þannig það þessi langt á milli hans Guðmundar og Viktors sem mér núna, en nýjasti uppáhaldsmarkmaður minn Viktor og held mikið með honum og hann að gera stórkvist hluti og einn af bestu markmönnum heims og aðstofan í því ferli þetta bara draumi líkast og svo átti ég fallið samband með Hreiðar Levi í okkar tíma þannig það svona uppáhaldsherbergisfélagi minn þegar ég kemur að markmönnum, ég ekki verið með mörgum markmönnum herbyggin það svona, við áttum mjög skemmtileg samband sem herbergisfélagar. Minn uppáhaldsstaður í Íslandi Valssvæðið, ég bý þar og æfi þar og ger allt þar, börnin mín þar og þannig það svona uppáhaldsstaður mitt dagstaðlega en það rosa gott að fara á Klámstanga, þar sem ég fæddur og einn nausakot sem í miðfyrri sem eyðibýli sem að fjölskylda konu mín á og finna þessu rónna í á því svæði er alltaf frábært á milli stríða í borginni. Lagi sem peppar mig í gang yfirleitt eitthvað íslenskt rapp og ég svona kemur Kópavoginum og blásar okkar er oftur í valinu en síðasta lagi sem ég hlustaði þegar ég fer inn á völlin er Zombie með Cranberries og það svona setjum maður sig í gírin til þess að undirbúmundir undir það stríð sem er að fara að byrja.